Tere kõigile, head vaatajad! Eesti Eest nädala uudised 105. saade on eetris. Eesti.com infoteenistuse peatoimetajana vaatame siis koos üle lõppenud nädala kõige tähtsama. Šveitsi pankurite liit SBA tähistab verstaposti. Niinimetatud deposiidi tokeni teostatavusuuring on edukalt lõpule viidud. Koos Postfinansi, Sygnum Banki ja UBS-iga testisid nad esimest korda, kuidas pangakontode jääke saab avaliku plokiahela kaudu digitaalsete tokenitena üle kanda. Pangandusžargoonis kõlab see nagu innovatsioon, tõhusus ja turvalisus. Aga nende moesõnade taga on palju enamat, kui läikivad pressiteated paljastavad. Idee on lihtne. Pangatähtede või traditsiooniliste pangakontode asemel imiteeritakse digitaalseid hoiustamismärke, mis salvestatakse otse plokiahelasse. See võimaldab automatiseerida ja reaalajas töödelda makseid pankade, klientide või isegi masinate vahel. Ametlikult müüakse seda kui tõhususe parandamist. Maksed peaksid olema kiiremad, odavamad ja sujuvalt digitaalsetesse ökosüsteemidesse integreeritud. Kuigi see kõlab kahjutult, on tagajärjed plahvatusohtlikud. Sularaha surve all. Iga digitaalse panganduse algatus nõrgestab sularaha rolli, isegi kui poliitikud ja pankurid püüavad neid rahustada. Iga pilootprojektiga läheneb anonüümsete maksete lõpp. Kontroll vabaduse asemel. Digitaalsed žetoonid on programmeeritavad. See tähendab, et tehinguid saab ajas või ruumis piirata, teatud kulutusi keelata või otse maksustada. Kes seda otsustab? Mitte kliendid, vaid pangad ja regulaatorid. Jälgimislamp. Plokiahelas on liikumised jälgitavad. Isegi kui juurdepääsu tõkked on olemas, jääb olemus samaks. Iga maksetehing salvestatakse digitaalselt ja potentsiaalselt kontrollitav. HHS Trumpi ja RFK Juniori juhtimisel teatas esmaspäeval, et Düneloli võtmine raseduse ajal on seotud oluliselt suurenenud autismi riskiga. Saksamaal ja Šveitsis ei leia Dülenooli tavaliselt selle kaubamärgi all. Saksamaa. Dülenooli toimeaine on paratsetamool. Saksa apteekides müüakse seda selle nime all, näiteks tablettide, ravimküünalde, kihisevate tablettidena. Tuntud kaubamärkide hulka kuuluvad Ben-Uron, paratsetamool, Ratiofarm, heksalparatsetamool ja nii edasi. Šveits. Ka siin on toimeaine paratsetamool. Tuntud kaubamärkide hulka kuuluvad Tafalgan, Panadol või lihtsalt paratsetamool, Mepha. Austrias on olukord sarnane Saksamaa ja Šveitsi omaga. Esmapilgul on see juba iseenesest tohutu uudis, kuid Donald Trump läks veelgi kaugemale, et laiendas oma märkusi, et hõlmata kogu laste vaktsineerimiskava. Ta kõlas peaaegu nagu RFK Junior, esitades iga sõna rõhutatult. Ta astus välja kõigi emade eest, kes vannuvad, et nende laste tervis on pärast vaktsineerimist halvenud. Tema sõnad muudavad kõike. Vandenõuteoreetikutel, kes muretsevad ilmastikuga manipuleerimise keemiajälgede pärast, on õigus olnud, teatab GB Newsi Ben Leo Kapitooliumist, kus ta osales erakorralisel ärakuulamisel. Kongressman Marjorie Taylor Greene kutsus kohale eksperte, kes selgitasid, et pilvede külvamine, keemiajäljed ja ilmastiku manipuleerimine pole muinasjutud. Leo sõnul andis Briti valitsus hiljuti ühele ettevõttele 50 miljonit naela keemiaradade ja päikesekiirguse hämardamise uurimiseks. Inimesed ei ole laborirotid ja maksumaksja raha ei tohiks nende vastu kasutada, ütles Green reporterile. Meie ja mitmete teiste portaalide hiljutine artikkel pealkirjaga Tsensuur kaitse asemel VPN-id blokeerivad uncutnews.ch ja muud Iisraeli kritiseerivad sisu ja veebisaite hoiatab, et mõned populaarsed VPN-i pakkujad ExpressVPN, CyberGhost, PIA ja nii edasi tsenseerivad sisu kaitsmise asemel. Aruannete kohaselt ei pääse VPN-iga kasutajad enam ligi Iisraeli kriitikat avaldavale sisule, samas kui samad saidid on tavaliselt ligipääsetavad ka ilma VPN-ita. Artiklis tuuakse välja ka seosed VPN-operaatorite ja Iisraeli luureagentuuride vahel. See on äratuskell.
Igaüks, kes juba kasutab VPN-i, võib kaalub selle hankimist, näiteks kuna Proton Mail server kolitakse Saksamaale, peab teadma, et kõik VPN-id ei ole tingimata usaldusväärsemad kui teie e-posti serverite asukoht. Ning Valgemaja eelarvebüroo on andnud föderaalagentuuridele korralduse valmistuda suure hulga inimeste koondamiseks, niinimetatud koondamise plaanid, mis võivad valitsuse sulgemise korral, mis on viimane pööre viimases sulgemises Groundhog Day, töökohti jäädavalt kaotada ja mis esitab demokraatidele sisuliselt väljakutse kanamängule. Russell Vought, halduse eelarvebüroo direktor. Kolmapäeval ametitega jagatud memos teatas halduse eelarvebüroo, et osakonnad peavad kindlaks tegema programmid, mille puhul diskretsiooniline rahastamine lõpeb 1. oktoobril ja alternatiivsed allikad puuduvad. Tavapärase palgata puhkuse asemel on OMB andnud ametitele korralduse valmistuda püsivateks koondamisteks, alustades ametikohtadest, mis ei ole kooskõlas president Donald Trumpi prioriteetidega. Varem saadeti mõjutatud töötajad ajutiselt palgata puhkusele ja seejärel palgati uuesti tööle kohe, kui kongress uued kulutused heaks kiitis. Seekord aga mitte, sest OMB direktor Russ Vought kasutab suurte kärbete väljavaadet demokraatide vastu surve avaldamiseks. Ning nii järgmisel kui ülejärgmisel nädalal on veel võimalik pakkuda võimalust inimestele, kes soovivad debateerida üks ühele. Kui seda soovi 12. oktoobriks pole esinenud, siis arusaadavalt, et siis ikkagi keegi ei soovi oma seisukohti kaitsta kohalike valimisteel. Me teame ka muidugi samas, et kohalikud valimised ei ole läbinisti ausad kahjuks. Aga Eesti portaal saab olla tsensuurivaba ja täiesti sõltumatu ainult kui toetate meid pisikese toetusega. Toeta eesti.com-i Mihkel Johannes Paimla EE40 77 00 77 10 08 49 65 47 märksõna ülekanne. Ülekande tegemise võimalused on näha nii saate jooksvates tiitrites kui ka saate lõpus. Aitäh kõigile toetajatele, see oli septembri viimane uudistesaade. Me kohtume teiega kindlasti ka järgmistel nädalatel ja siis tõenäoliselt 5. oktoobril juba teame, et milliseks kujunes Moldova valimised ja milliseks kujunes ka Šveitsi referendum digitaalse identiteedi küsimuses. Meie poolt aga näeme varsti kuu uudistega, aga kindlasti nädala uudistega. Nägemist!